Alright. Record dah nih. Oke, jom start. Siapa? Oke, ready, set, go. Tidak, Pak. Alright. Jangan mau padam nih. Ini jangan mau padam nih benda nih. Oke, clear. Padam pakai eraser. Dia boleh lah. Stop PC. Jimmy, sini jap. Jangan nih mau clear nih. Coba mau clear nih. Punya lah susah, tekan delete ya, settle. Kalau mau imajinasi. Apa benda nih? Oke. So, hari ini kita masuk bab SND. SND ini simple ya. Orang ingat, orang pikir aja dia macam SNR. Tapi ini based on candle, based on zone candle. So SND ataupun kita bagi supply and demand. Oke, supply and demand. Ini ada dua, satu reversal. Kalau kata jangan tuh reversal. Dan satu lagi adalah continuation. Continuation. Woi, fokus woy. Jangan tanya soalan dulu. Nanti tanya soalan. Sekarang fokus. So, hari ini kita nak belajar reversal. Reversal. So, ada dua. Yang pertama adalah rally mesh drop. Okay. Tahun dikenali sebagai RBD. Satu lagi adalah drop mesh rally. Nah, oke. So rally based drop nih adalah macamnya. Rally itu uptrend, base tuh sideways, drop tuh junam. Orang ingat macam tuh ya? Orang pikir macam tuh ya? So rally base tuh dia sideways, tidak kisah dia, yang penting dia sideways. And then drop dia break kawasan support nih, tak kisah guna trendline atau guna SNR. And then dia pacak baru dia junam. Oke. So ini kita susun balik. Right. So ini adalah rally yang besar nih adalah base.
So yang bawah ini adalah drop. Rally base drop. Wow. So sabar dulu. Example kita ambil nanti. Kita tengok nanti. Satu lagi ini from uptrend, sideways, junam to downtrend. Uptrend to downtrend. Kita bagi simpel ya. Uptrend to downtrend. Dalam kita. Oke. Uptrend to downtrend. Oke. So, yang kedua adalah drop base rally. Drop sideways. Dia pecah resisten nih. Pecah. Oke. Dia tak kisah resisten atau trendline. Yang penting kena buat breakout. So, ini adalah drop. Oke, drop. Ini base yang besar nih. And then yang ini rally. Oke. Ini kita tengok contoh. So, ini adalah dia terbalik dengan yang di atas. From downtrend to uptrend. Oke, setakatnya jelas. Alright. Nah, ini Junlan nih ada contoh ini. Kita delete. Kita pergi gold. Nggak tahu Anda lah. Oke. Nah, ini Jun. So, ini rally. Ini semua nih base nih. Base. Drop. Retest, Junlan balik. Nah, ini semua adalah base. Kalau kita tengok dekat time frame besar, nah, lagi jelas lah. Daily tak. Oke, key point di sini, key point ya. Bila dia buat sideways macam nih, ya orang kena cari satu solid breakout. Tak kisah lah dia nih SNR breakout ataupun trendline breakout nih sini. Dia tak kisah. Oke. So, homok orang buat macam ni ya. Rally. Ini kita kena bagi besar nih. Oke, 32, oke ya. 40 lah. Oke, ini rally. Cut sini base. Yang ini drop. So, satu lagi. Gabungkan SNR dengan trendline tuh. So, ini adalah breakout. Ini adalah breakout.
entry sini atas nih. Ya. Kalau engulfing tuh nanti itu lewat SND. Ini sekarang nih kita belajar basic dulu. So ini breakout, ini retrace atas nih, yang nih. Orang kena label cantik-cantik kan? Label lah cantik sedikit tuh. Nah, entry sini, entry. Oke. So SND ini lebih kepada mengenali structure market. Kalau mau gold laju 6, tak sempat coy entry-nya. Oke, ini Cun. Oke, sendiri sabar ya. Oke, ini dah. Alright. So saya pakai example Cuna Naguna. So sini kita tahu ini adalah kawasan SBR. Inilah. Oke. And then dalam nih tak jelas. Tak jelas PM1. Oke, sini jelas. So kita berpandukan dengan time frame H1. Confirmation kita yang jelas lah. Dekat M1. M1 nih sel kecilnya nih. So rally, base, drop. So entry di mana? So di antara dua, trendline ataupun SNR. Kalau tengok betul-betul ini ada setup apa nih, EJNS nih. EJNS nanti. Atas lagi nak naik. Yelah atas lagi, tapi ini gold. Ini udah berapa pip nih kalau dari atas nih, entry sini. Ini udah 45 pip kan nih. 6 lagi. Okay. So RBD jelas. Senang orang buat macam marking tadi itu lah. Dekat. Nih. Oke, sama juga. Benda yang sama. Rally base drop tuh sama juga dengan drop base rally. Drop base rally itu macam ini ya. Oke, ini drop. Ini nampak terus example senang lah. Drop base rally. So marking bagus-bagus. Bagi dia tune. Ini adalah drop. Ya. Sini base. Orang kan ingat base nih sideways. And then rally. Orang udah tahu structure macam nih, cara orang filter. Tengok sini. Apa yang jelas ini? Oke, trendline udah breakout. Trendline udah breakout. Satu lagi nih. Senar ini. So aku marking bagus-bagus. So ini breakout ini.
retrace. So sini entry. Nah, label cantik-cantik ya. Jangan label guna jari. Suara pelan nggak guys? Atau oke nya? Oke jangan. Oke merdu. Alamak Junam coy. 60 pip aja. Siapa lah? So kita sambung lah. Oke, apa yang kita nak cari dalam dua benda nih, RBD dengan DBR. Seperti yang orang tahu, SND ini orang boleh ringkaskan dengan mencari engulfing. Oke. Engulfing tuh kalau macam ini lah senang. Alamak. Korek. Oke. Dengan mencari nih. Oke. Nah, inilah senang. Nih. Candle merah dimatikan oleh candle biru. Ya dalam case ini warna candle sana. Alright. Ini merah. Tak boleh ya. Oke kita ambilnya lah. Alright. Kita buat bearish engulfing dulu. So ini candle biru, tak kisah biru kah hitam kah apa kah. So untuk dia Junam, okay, kita marking nih. Dia kena ada satu candle warna merah. Yang break dan close bawa wick nih. Pakai pen senang. Kan betul juga mau saya guna pen. Orang nampak kah? Nah, ini saya tukar lah. Ya nampak. Oke, kita ulang balik. Nampakan. Kita lukis cantik-cantik dulu. Oke. Ini adalah bull candle. So untuk Dejunam, ya, untuk Dejunam dia kena ada satu bearish candle ataupun candle warna merah lah. Tak kisah apa warna dalam cat kamu. Dia kena close dan break
bawah nih. Nah, ini bagi yang newbie lah. Ini karena break dan close bawah. Nah, this one. So ini dekat edge one. Nah, so tapi kalau kita pergi dekat lower time frame, contohnya M15 ke M1, sebenarnya ini adalah sideway dan yang ini adalah support. Nah ini saya masuk sedikit-sedikit multi time frame. Dia punya high tak penting, sebab oke. Kecuali lah dia trend line. Contoh ini trend line kan. So kita nak M, nak sell. So dia kena bawa break, bawa lowest nih dulu, baru kita boleh ambil sell. Kalau dia pecah atas nih, oke, kalau dia pecah atas nih, kalau dia pecah atas nih, kita continue away lah. Max ke Nick nih, siapa Nick? Dia punya high penting tak? Ya. Itu sabar nanti. Ini baru pengenalan candle. Nah, so nama dia nih, oke. Coba nandu. Oke. Ini adalah bearish candle. Bearish engulfing. Yep. Coba nana entry keluar engulf tuh. Jap, sabar dulu. Step by step. Oke, ini bearish engulfing. So untuk bullish engulfing gula, pesan lihat tanah nih. Oke. Misal Jimmy. Dia kena break atas nih. Resistant. Oke. Kalau shadow bearish ada yang telan body bearish. Tak, dia kena body, dia tak boleh shadow. Kalau shadow tuh means dia rejection. Contoh macam nih. Nih. So ini bullish engulfing. Kenapa ya merah? Oke. Oke, nih. Ini adalah bullish engulfing kan. Pop break. Yang nih break. Mana boleh? Nih. Ini adalah rejection. Lama, sorry lupa tukar screen. Oke dah. So ini adalah bullish engulfing. Nah, tapi dia kena break oleh apa benda nih? Shadow nih. Tapi tak close. So means ini adalah rejection. Ah.
rejection, pacak. So ini adalah confirmation candle. Back to SNR punya SOP confirmation. Bila ada reject bawah nih, right, reject, and then keluar satu bull candle, saya tukar warna lah dulu supaya senang. Ini kita, oke, keluar bull candle. So next step apa? Tunggulah dia datang balik sini untuk re-entry. Oke, satu, and then yang kedua sini, dua. Nah, saya tengok yang 15. M15. Kalau orang contoh di sini kan, oke. Dia tinggal M15 lah. Sepatutnya breakout kan. Dia datang balik sini. Ya, dia datang balik sini. Orang entry sell. Ya, orang entry sell. Ini cara counter lah, counter. Sekiranya orang ambil sell sini. Ya. Sell berapa pipnya nih? Dalam 13 pip. Pop kena SL. Oke, kena SL. Orang tengok edge one balik. Rupanya dia close bullish. So next step adalah untuk cari buy. Nah, ini cara counter. Ini multi time frame. Kan ada itu. Orang cek balik trend line tuh. Saya ada bagi tips tuh sana. Triangle. Dia nih kadang-kadang. Yep. Siapa yang ada ambil nota tuh? Tahu lah. Oke. Triangle lah. Triangle nih kadang-kadang. Oke. Dia 6. And then dia sideways. Dia boleh pajak terus. Nah, ini yang normal tuh nyala. Ordinary. Ini normal. Kalau yang abnormal ya, yang luar biasa, dia akan buat macam nih. Dia akan collect order, dia akan collect stop loss, baru dia pacak kau-kau. Jam gol buat nih lah. Junam dulu, pacak balik, pergi first point yang dia junam tuh. Junam skate, pom pacak. Nah ini teknik nah. That's why saya suka tengok sebelum entry, saya akan tengok satu time frame sebelum and satu time frame selepas. Contoh edge one, saya nak entry dekat edge one nih. Oke, saya nak entry dekat edge one. Kita clear dulu. Saya nampak setup di edge one. Oke, edge one ada apa? Drop base rally, and then ada engulfing. Oke, marking sini. Alright. So ini menandakan rejection nih. Ya. Saya akan tengok H4 dulu. Tengok H4 ini apa namanya? Pin bar doji. Ini adalah reversal punya candle, signal reversal, candle reversal signal. And then satu lagi M15. M15 apa dia bagi? M15 dia bagi detail. Dia bagi detail di sini. Betul dia jenis. Apa lagi?
Ini bullish engulfing detach. Nah, jelas lah. Nah, contoh lagi. Ceplah, ini setup jelas nih. Ini setup paling jelas. That's why saya berani hentak tuh. Oke, ini drop Basrelian. Oke, orang kena gabung 3 benda. Oke, 3 benda. SND, kalau continuation senang ya. Continuation korang guna SBRRBS. Tapi itu esok lah. So untuk cari setup, korang kena gabung 3 SND, Trendline, SNR. Izinnya apa ya? Dan yang paling penting adalah multi time frame. Dan korang kena tahu candle tuh close macam mana. Nah, alright. Cuman anda tahu setup kita akan reverse. Setup akan reverse. Oke. Setup akan reverse. Kalau gold memang saya aim dalam 20-30 pip ya. Kalau dia bagi lebih itu kira apalah tuh. Kira rezeki lebih lah. Sebab gold ini kalau orang floating sakit. Oke. Kalau PP lain macam Gio ke IU makin dia turun, makin saya lihat. Serius. Maaf ya Pak. Lari tajok Max guna Vibo. Guna tapi just sekadar untuk cari TP. So saya tak tekankan sangat Vibo nih. Untuk cari TP ya. Nah, kalau Gio nih kira selamat nah. Tapi kalau gold nih orang nah hold dalam 100 200 pip kita kira balik. Boleh, boleh. Tapi untuk permulaan ini ambil 10-20 pipnya. Nah, tengok nih berapa kali dia retrace di sini. Oke. Ini 50 pip. Ini 50 pip. So dalam range ini 50. So orang buy sini 50 balik. Sell balik 50. Pajak ini 70 pip nih. So dalam masa berapa menit ini? Tak sampai sejam. Oke. Orang lah dapat dalam 200 pip. Gold ini sedap. Dia retrace sedikit pun dah boleh profit banyak. Tengok macam siapa tuh dekat grup tuh Yun. Yun kata. Yun the good guy. Balik asyik apa? Balik-balik scalping ya. SOP break retrace confirmation entry. Dalam confirmation tinggal engulfing check multi time frame. Time frame selepas atau sebelum tunggu retrace engulfing baru entry. Ah betul betul betul. Daripada orang nah hold 100 pip. Oke, 100 pip. Ini 200 pip ah. Oke, ini 200 pip. Pas orang scalping ya. Oke, ini 50 pajak sedikit. 50 pip. 50 pip. Oke, udah 100 pip. Pajak balik 50. 150 pip. Turun balik 200 pip. Ini atas ini 70 pip. Sudah 200 pip. Scalping nih benda sama aja. Cuma SL tuh yang kena ubah.
SL tuh yang kecil kan SL tuh. Ini kan, oke zone. Tunggulah dia buat mana tuh. Dia breakout nih, jam 6. So SL berapa pipnya nih? 13 pip. Orang boleh dapat 40 pip. So risk and reward yang bagus lah kan. Tapi untuk sekarang nih, guna SOP intraday dulu. Tapi korang TP dalam 10-20 pip. And then kalau na hold senang, hold, set BE ya. Nah, sabar, kita belum masuk bab multi time frame. Sabar dulu, direction. Nah, betul. Ya. Oke, back to SND. Sabar, jangan terus tanya. Oke, drop base rally jelaskan. Jelaskan tidak? Siapa nih? Uncle Stephen. Ya. Rally base drop. Udah making tadi kan. Oke, kita buat sekali lagi lah. Ya. Saya ajar. Apa yang kita nak cari sebenarnya? So, tengok, zoom out. Oke, cari. Oke, gampang. So, rally sideways. Base drop. Retest. Entry. Jam 6. Oke. Oke, apa yang break dekat sini? Dekat sini ada break. Satu adalah trend line. Kalau orang tak jelas ini, tak jelasan. Ya. Kalau di sini tak jelas, orang pergi H4. H4 dia bagi apa? Dia bagi banyak rejection ini. And then satu lagi, ini kawasan trend line. So valid ke tak rally base drop nih? So dalam 70% to 90% valid lah nih. Right? Ini mungkin tak jelas lah. Tapi ini jelas. Ini tak berapa jelas. Yang orang boleh tengok dekat sini, ya satu ya, engulfing. Engulfing. So ini breakout. So orang bayangkan ya, ini bukan bayangkan. Ini memang adalah momentum untuk turun. Kalau tak dapat entry sini, kalau tak sempat entry sini, oke cari lagi. Kalau Edge 1 tak jelas, bagi M15. Oke, M15, nah, tariknya triangle. Nah, oke, that's why saya cakap goal nih orang ambil dalam 20-30 pip ataupun 10-20 pip, tapi ini 100 pip. So dia breakout nih. Ini pun saya ada entry nih. Ini semalaman. Ya. Dia breakout. So tapi sini tak jelas. So saya tak entry. Dia break lagi satu, baru saya entry di sini. Nah, kalau orang rajin cek balik entry saya semalam tuh. Ini tak jelas sebab dia tak break fully kawasan di sini. Oke, di sini. Kalau kita cakap pasal senar sini. Nah, so bila satu candle bearish nih break sebelah kiri nih, dia pacak, reject, sini baru saya entry instant.
Alright. Saya cari soalan nah. Kalau bearish candle panjang, ada satu candle bullish pendek, dan deadwood bearish panjang. Ini continuation punya setup. Ini esok, sabar. Jam nih kan. Oke. Nah nih kan. Siapa nih? Firdaus yang nih kan. Candle bearish. Candle bullish pendek. And then bearish balik. Nah, ini besok continuation. Triangle tak paham lagi, cari pakai max yang piramid itu. Triangle tuh yang kau tengok balik video trend line tuh hari itu. Nak cari SND first kena cari RBD DBR. Ah betul. And then cari SNR breakout ataupun trend line breakout. So di sana kita ada 3 zone entry. Trend line, SNR, and then satu lagi engulfing. Macam tadi tuh nih. Ini. So ini tak jelas. Kalau orang ambil sini pun tak. So ini trend line dia tak pergi. SNR maybe. Tapi yang paling jelas ini yang diambil untuk entry kita ini adalah engulfing nih. Oke. So kita ada 3 jenis entry. SNR, trend line, and then SND. SND ini satu, kalau entry cari engulfing. Kalau orang nak tengok structure, zoom out, tengok apa dia bagi di sini. Rally, base, drop. Adakah sudah breakout? So orang akan tanya soalan nih sebelum orang cari entry. Adakah breakout? Sudah breakout? Adakah jelas breakout tuh? Kalau jelas breakout tuh, di mana kita entry? Kalau kita naik entry, ada rejection ke tak? Nah. Oke. Engulfing fail nih sabar, relax. Ini nanti multi time frame. Nah cari itu dekat time frame mana Max? Apa nih? Cari apa? Engulfing. Dia bukan nama Engulfing tuh sebenarnya. Sebenarnya itu adalah swap zone. Swap kah swap? Nah, inilah contohnya nih. Oke. Nah, ini lagi salah satu jenis engulfing. So main point kita ada pecahkan candle merah nih. So even ada nih anak bulan nih. Nampak nih. Bullish candle. Jadi anak bulan tengah-tengah. Tapi yang penting yang nih dia break. Nah, dia break atas nih. Oke. Nah, ini disekira sebagai clean breakout lah. Coba kita bagi retest. Tapi kalau orang tengok sebelahnya, ini nantilah melihat time frame. Sebelahnya, oke, base. Kalau macam ini tak kena. Setting M30. Nah, M30 sini. Kita makin sini. Dia tak kisah pun macam mana cantik lukisan orang. Tapi untuk permulaan ini kena cantik lah, kena buat label yang cantik lah.
Tapi last yang penting adalah confirmation tuh. Tengok. Oke, kalau orang tengok H1, itulah saya cakap don't marry with single time frame. Kalau sini, ya, saya belum tengok chatnya. Kita tak dapat entry. Tapi kalau kita, yang penting ada keberanian lah. M30, M15. Nah, at least M15 lah. So M15 nih candle bearish. Candle bearish dimatikan oleh satu candle bullish. So break, retest, entry sini. Kacak. Kalau kita tengok M1 lah, M1 dia benda yang sama aja semua nih. Tak pasti dia oke, nasib baik ada. Dia benda sama aja semua nih. Drop, base, rally. Drop, base, rally. Drop, base, rally. Dia benda sama. Ya, engulfing itu adalah benda yang sama. So kalau orang cari berapa banyak nih pattern ini nih. Banyak nih ini nih. Oke, satu trendline breakout. Oke, entry first ini. Oke, entry first ini. Mana lagi orang naik entry? Banyak entry sini nih. Benar-benar tengok. 5 second oke, sana entry sini. So confirmation mana? Orang jangan entry terus ini. Confirmation dia nih. Nih confirmation dia nih. Dia buat another engulfing. Yang baru sini. So entry mana? Entry sini. Paham gak? Basement to be broken. Itu bab mali time frame nanti sabar. Paham gak? Yang penting orang paham permainan candle nih settle. Bos. Burung elang. Mana engulf dekat situ? Yang nih lah. Nih. Oh, pajak. Nah. Ajuan sekarang. Pandai kau minta signal lah. Pakai. Gimana nih? Oke, Ajuan. Setup intraday. Oke, kita delete lah dulu. Oke, gold nih. Kalau untuk sekarang nih, Java. So, setup intraday ya. Kalau break na entry pun engulf lah kan max. Paling senang engulf. Max candle yang menelan tapi tak ada shadow dikira apa nih? EQ juga kia. EQ apa nih? Kenapa bisa terjadi spike? Ada sentimen. Sentimen, nah saya bagi contoh paling senang lah. Macam last year tuh. Last year tuh. 2019. Last year tuh. Bulan 4 ya bulan 5. Rasanya Mei Kim Jong Un dia buat nuklir test atau dekat perairan Jepang. Tak ingat tapi masa itu dia spike lah. US election tak banyak spike. No. Yang penting US ini akan lemah. Tapi itulah. Just be flexible. That's all. Tinggal lah berapa kali mapping kita yang saya bagi itu tak jadi. Tapi still kita entry profitnya nggak. Kita boleh mapping cantik. Tapi kita kena tinggal lah apa reaction market tuh terhadap kita punya mapping.
Minta keluar dulu Max kena bawa hospital. Alright, hati-hati. Boleh tunjukkan contoh engkaf yang terjadi ya. Wih, baru aja saya tunjuk tadi. Cut grup. Nih, tak jadi. That's why lah. Mapping nih adalah untuk orang filter false signal, false engulfing signal. Nih. Dia fail di sini sebab dia naik ke atas lagi nih. Trend line, and then kalau orang tengok left sini, ada nih. Fakta permainannya di sana. So kalau kita guna engulfing, oke, jadi 100% semua jadi. Bankrupt lah broker, bankrupt lah forex. Contoh topik reversal cut GBP. GBP USD. Oke. Juga. Ini udah pajak sih. Ini pun sama juga. Ya. Alright. Ini tadi saya gabungkan SNR trendline dengan SND dekat low time frame. Oke. Ini saya berpandukan support dekat daily. Ingat ya, dengarnya. Support dekat daily. Okay. Bila edge 4, ya. Tadi kita entry dari sini kan sebelum dia buat nih. Sebab edge 4, kalau dia close kita udah terlepas berapa pip nih, banyak nih. 40 pip. So filter lagi edge 1. Okay. Edge 1. Edge 1. Okay. Pun tak berapa, ini pun udah terlepas berapa pip. 23 pip. So M15. M15. Oke. Apa yang orang nampak sini? Tapi ini multi time frame lah, tapi sebagai pembukaan sedikit lah. M15 pun seriously tak jelas. So pergi M5. Oke, M5 Jun. Nah. Oke, Ngaf. Oke, Jun. Ini pun oke. Tapi dia tak ambil. Dia ambil atas nih ya. Yang ini. So M5 nih orang kena tengok lah. Ini. Kalau M1 lagi lah jelas. Sebab kenapa saya makin ini lama mana tuh. Oke. Kenapa saya makin nih? Sebab kalau kita tengok M1 ini adalah kawasan RBS. Di sini atas nih. Kita tengok nih. Ini multi time frame lah. Karena cari confirmation sampai kalau rajin tengok lah sampai M1. Tapi kalau nak santai daily edge 4, edge 1, M15 settle. Tidak payah pening kepala. So kalau edge 1 bandingkan M15 dengan M5 dengan M1. Pening coy. Kau entry sini ya. Berapa menit nih? Kau tengok Javon. Berapa menit dia buat candle bodoh jam nih? Ini emosi nih confirm. Dia junam alamak mau close lah position. Tapi sebenarnya kalau kau tengok dekat daily lah daily. Daily satu aja reasonnya. Kenapa dia nak baca? Why? Why? Oh why? Satu support
ini adalah support, and then lihat trend line, so possibility. Sebab contoh kalau candle yang tadi ya, petang tadi dia bawa nih, so selagi dia tak close ada chance dia naik balik. So yang kita nak cari sebenarnya ini atas nih, head and shoulder. So possibility dia akan pergi sampai atas nih. Apa benda nih? Sini. Tapi sekiranya tak jadi ya, sekiranya tak jadi, orang entry sini, kita entry sini, SL bawa nih, berapa pipnya? 28 pip ya, 30 pip lah. Oke. Dulu Max pernah live. Belajar pasal meja, RBR, dan mana. Ada. Dah lupa lah. Candle bullish kena telan dengan candle bullish. Dikira engulf tak Max. Dan berapa kali candle yang menelan. Oke. Candle bullish. Oke. Nice question. Alright. Kalau orang guna satu warna, boleh. Yang dimaksudkan candle bullish, telan candle bullish. Boleh. Ini engulfing. Sebab main point dalam engulfing nih, oke, nih. Alamak, kena lukis pula. Kita lukis lah. Buruk pun buruk lah. Oke, main point untuk market membuat engulfing adalah kalau bullish engulfing dia break atas nih. Kalau bearish candle dia kena break nih. Ini adalah zone support, ini adalah zone resistance. So ingat nih, kalau orang guna satu warna pun no problem. No problem. Yang penting orang paham apa yang market coba bagi tahu. Ya. Apa yang market nak buat. Kita letak warna nih untuk memudahkan mata aja. Memudahkan mata. Tak semestinya guna satu warna tak boleh nampak. Sebab yang the first paling senang lah structure, market structure. Itu. Ini market structure. Low high, low low. Oke. Contoh ini. So, siapa? So bayangkan di sini ada support. So untuk market pajak, oke, untuk market pajak dia kena break atas nih. Baru ada cerita. Orang perasan enggak? Gio petang tadi. Aneh cakap. Dia break atas nih baru ada cerita untuk kita buy. Nih sini deh, area sini. Dia break nih baru ada cerita untuk kita buy. And dia jenam sekali lagi pajak. Mana tuh? Oke, sini. Oke, ada yang buy. Oke, ada yang buy. Kenapa? Look to the left. We look to the left. Oke, maybe ada kawasan support sini. Kawasan support. Pergi M15, alright. Nah, ini macam dah slow down nih. Macam boleh buy. Tapi back to market structure.
Selagi dia tak break nih sini, tidak cerita. Selagi dia tak break nih, no entry. Uh, Oke. Alamat tuh balik pula warna candle. Aduh. Oke. Enggak formation breakout. Yap, betul. Pertukaran tangga, yes. Next pandu mana HH before. Hai, pandu mana? Tak paham. Next boleh saya nggak triangle geo. Aduh, triangle geo. Kalau sekarang tinggal geo. Oke, kalau saya lah. Ini first entry. Oke, tapi risky. Second entry. Dia kena pecah bawah nih. Paling selamat dia kena pecah bawah nih. Orang bayangkan yang si cakap tadi itu. Nah nih, market structure. Dia pecah dulu, retest balik, warna 6. Nah, dia M5 pun tak berapa Jun. M1 pun tak. Apa lagi yang kita boleh bincang nih? Oke, JJ. Oke, JJ ada story. Kita boleh try sell lah. Try sell. Ini serabut ya, maybe. Nah, H4, H1, M15. So M15 possibility untuk dia pacak sini ada, possibility dia pacak balik ke atas ini ada. So kita ada 2 zone untuk sell. Goal pacak balik, yes of course. Dia nak pergi atas nih. Tinggal lah. Dia mana break bawah nih. Kan. Market stuck aja. Nih. Dia tak break. Dia break dulu, baru ada cerita. Cerita kadai kopi. Fresh engulf, domain engulf, apa benda nih? Domain candle tuh saya tahu lah. Domain candle tuh yang nih besar nih. Berapa banyak candle untuk menelan boleh pakai? Enggak terkira, Cok. Tengoklah gold nih berapa tahun dia guna nih. Nih. Oke, kita tengok. Orang tengok. Jap. Yang penting ada confirmation untuk sell. Orang masuk ya. Sell atau buy. Orang masuk ya. Dia tak ada konsep yang oke, dah guna sekali. Tak fresh. Confirm back. No. Dia bukan macam tu. Ya. Ini ada yang cun ke tak? Inilah, kita ambil inilah. Ini berapa tahun dia guna nih? Sampai lalas ya. Ini dari tak engulfing 2016 digunakan semula, sini guna. Nah, yang penting dia ada confirmation, kita masuknya lah. Tapi kalau orang nak senang cari yang freshnya. DJ-nya cok.
Oke, max big movement apa big movement nih? Gua nggak guna cok big movement. So ada 3 sini. So rally, base, drop. So ada 3 zone untuk sell. Max macamnya untuk tahu fresh ataupun tidak. Oke. Yang tidak fresh tuh yang macam nih. Ini belum mana guna. Ah nih. Nih. Engulf kena. Second one nih ini. Ini tak sampai nih. So ini fresh. Ini pun fresh. Ini pun fresh. Ini tidak kena guna. Ya. X boleh jadi kata dia jadi rally base rally. Rally base rally. Apa P apa? Nah ini pun kalau JJ. Kalau buat tool dia naju 6. M sini ya. Ini kan fresh. Nah, ini pun clean. Teknik harapan macam mana? Kau buka chat, kau buka phone, kau layby aja, tidak analisis. Lepas itu kau berharap dia bacak. Nah, macam itulah teknik harapan. Satu candle bearish kena telan dengan 3 candle bullish. Nah, itu pun dikira engulfing. Itu pun dikira sebagai engulfing. Macam ini, sini. So, ini tak jelas. Nggak jelas, ini baru jelas. So, ini kita imagine dia sebagai satu candle bearish yang besar. Nah, so yang kita marking ini saja, yang bullish ini. Nah, tengoklah dari retest junam balik, cok. Oke, paham? Siapa tanya tuh? Syafiq Azri. Paham enggak? Dok apa Max Presta Presto macam beli buah. Dia macam zona. Oke. Kalau arti kata lain, ini diambil order. Yang dia retest nih, yang tempat kita entry nih, ini diambil order. Nah, so order-order yang belum kena ambil nih, possible lah. Price Junam untuk ambil order bawah nih. Nah, kalau kita marking dekat edge 4, nih, ini satu zone demand yang besar. Kita tengok dekat M15. Nah, inilah. Kan ini fresh. Ini tak fresh. Oke. Kita gabung lagi. Zone demand ada jenis. Nah, belum kena unboxing. Nah, clean traffic betul. Drop base drop macam Gio petang tadi mix. Gio. Oke, JJ udah berapa pip nih? 8 pip, 9 pip, 9 pip lah. Drop base drop mana? Ah, nih. Max trendline breakout dan engulfing breakout kira ada kuat ke Max? Formation tuh trendline breakout and engulfing breakout. Oke, forex nih. Ini bukan sebab breakout, ini bukan sebab breakout nih adalah confirmation, oke? Yang sebenarnya kita nak tahu adalah direction. Oke. Sebenarnya yang kita cari ini adalah direction. Oke.
In traffic nanti lah. Kalau dalam SND besar kita kena filter pilot time frame. Ini multi time frame punya sebab sudah nih. Apa benda kamu nih nanti lah, sabar. EU. Kenapa nih EU? Selain trendline apa yang kita boleh reverse by direction? Breakout, SNR, trendline, settle. Engulfing nih sama untuk entry ini. Gold edge 1 tuh kira engulf ke max. Yep. Gold edge 1 no? Which one? Nih, tak. Yang nih ya. 3 menit lagi. Max kalau entry engulfing tuh kena tunggu confirmation. Daily gold. Daily gold loh. Mana nih? Nih nggak engulfing. Siapa nih? Oke, ini orang filter H4. H4 ada nih, ini tak jelas, nggak jelas, pergi lagi sini. Tapi takkan lah orang nak pergi daily lepas tuh ini berapa ratus pip nih, dan orang entry sell dari sini ini mati cok 150 pip, orang no floating 150 pip. Nah, kenapa bukan max Edge1 gold engulf? Mana satu? Nih, this one nggak? Confirmation. Oh nih. Kan engulf. Nih sini. Ini break ke tak? Tak. Dia kena body, dia kena pecah sampai bawah nih. Baru engulf. Nah. Potensi pajak tuh yes, ada. Ada. Sebab sini ini belum mengambil nih. Lanjeng balik double itulah. So sabar dulu, besok kita ada kelas lagi. So back to topik hari ini. Sampai multi time frame kita apa? Siapa yang join nih untung lah. Boleh tanya soalan lebih sedikit. So hari ini RBR dengan DBR jelas ah. Sangat jelas, oke. Okay. So esok kita continuation tuh senang ya. And then after that kita tanya lah, apa orang mau tanya. More example please. Jelas benda baru. Baru nampak kan penggunaan SNR, trendline semua tuh. Flash contoh Max. Dia benda sama aja berulang tuh Uncle Stephen.
Oke, kita pergi USDT lah. Nah, ini jarang kamu trade kan. Maybe tidak yang pernah trade di sini. Alright. Oke. Oke, saya bagi simple lah. Simple, laju, padat, drop, base, rally. Yang namanya ambil entry sini, ini. Diambil nih. Pajak. Nah, compositionnya apa? Cuman kita mau tahu. Ini Ejuan coy. Ini Ejuan. Satu lagi nih sini. Ini tidak masuk akal nih. Apa sebut nih? M15 tengok. Mana sudah tuh? Oke, M15. Sini apa? Ada apa, Cok? Ada engulfing lagi. Entry sini. Kalau dia jenam balik, ya sabar dulu. Dia buat engulfing baru lagi, baru tambah layer. Top up katanya. Nah, tak sempat entry sini, it's okay. Ambil RBS. Apa lagi kau mau? Nampak kan? Orang baru nampak kan? Nggak sempat lagi. Apa yang nggak sempat nih? Nggak sampai, Cok. So, kita tunggu engulfing lagi. Sampai layer lagi, coy. Bahasanya pukul 11.45. Oke. Bas mana? Balik kampung lah. Antara kamu bisa engulfing, kenapa kau nak bandingkan? Kenapa tidak guna semua? Sedangkan kau boleh guna semua, kan? Betul kan tidak betul? Yesterday berapa pip? Depends on broker. Ada broker kalau ini 200 pip. Ada broker dia bagi dalam 20 pip. Depends on broker lah. Orang try lah backtest and then jangan lupa buat homework. Oke. Ini siapa yang buat homework nih? Oke. 1,5 jam ada. Tapi tidak apa. Bosok-bosok dulu mix. Sharingan tuh apa pula? Aduh, angkel. Homework tuh yang tadi itulah RBS pula. RBD DBR. Tengok awal-awal video nih lah. Oke. Lomba guys. Yes, kita lomba guys. JJ Junam, cok. Iya, cok. Guna simple ya. Yang penting paham candle, paham semua tuh lah. Basic cukup sudah. Oke. Settle lah. Thank you guys for tonight. Jangan lupa homework. Ingat jangan lupa jangan kawin dengan satu time frame. Kalau boleh 4. Kenapa mau 1 kan? Oke guys, thank you.